Nah, alhamdulillah, nyoe ka meurumpok ngon gurèe geutanyoe, salah sidroe murid Abati Banda Dua nyang phon-phon that-that. Mungkin puna pesan-pesan keu seluruh jamaah, jamaah Tarbiyah Islamiyah Mazhab Syafi'i dalam rangka pelaksanaan peresmian Tarbiyah Islamiyah Mazhab Syafi'i pada tanggai 17 nyoe tingkat Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn memang ureueng awai, kon pendiri lôn. Kon lôn kon teumasok pendiri tarbiyah, tapi lôn cah reunteh untuk jeuet jak tarbiyah. Nyang pendiri tarbiyah adalah Abati Banda Dua, Lhokseumawe, Aceh Utara. Nan lôn Teungku Abdullah. Leuboh lé mak nan Abdullah, artinya hamba Allah. Nah, watèe dikheun lé gob hamba Allah nyan ka rôh nan lôn. Lôn arti dari hamba Allah. Tapi lôn ngon gobnyan ka trép meuturi, ngon Pak Camat ka lheueh meuturi, baru 3 minggu meuturi. Kupike cit intel watèe kujak bak kubu Abati keunan. Ya. Oke, pane intel nyoe, lôn jak bak kubu Abati ka jak mantong lagèe nyan. Gobnyan ôk geuh lagèe intel. Ha? Ôk pané. Ya, ku lôn ureueng nyan. Ka keuh dudoe lagèe ban cara ngon Teungku jih dari Punang. Ka peugah haba ngon nyan. Padahai ka ahli tarbiyah ngon nyan. Hana teupeu lôn. Gobnyan berarti pemerintah sah Tarbiyah Islamiyah Mazhab Syafi'i, Aceh Serambi Makkah, Makkah Mukarramah, Madinah Munawwarah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.